dosa-dosane gede wong wukuf ning Arafah, ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik, terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gede. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lan jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kula kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing bedane kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi ya aneh ya. Sajane ya aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu enggak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit ya wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyedal TV banter ya wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane ya ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Sopan mangan ya ngono, berhubung kira urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira bom tersinggung ta ora to? Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnuzon wek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndak, kula mau khusuk temen-temen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu kuwabe ora wong kasapan nak nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, ora ruwet temen-temen. Paham ya? Lho kayak iki bebek mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang napa? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angsal malbet boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Ibu nganggo jedinge pamit meneh. Nyuwun sewu badhe ning kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to? Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kula dadi kiai seorang pono ngomong ya tenang mawon. Kok saking yakin kula nek Allah niku dat sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampeyan nek ro hadise kandhane kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau ada aliran sesat jelas gak. Kita payah itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niki wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isinya bari istighfar napa? Ayo ora sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Dadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Ada Kanjeng Nabi niru guyune penge apike kawula. Yakin nak disepuh. Lan kalau nanti cerita ngaji niki, cerita niki wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga tak ibu pangeran. Lho kene neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendak sing layak dipuji. Nah terus, badan itu pengiran beda. Yo, malaikat pernah neng neraka. Dia menuju jalan dari kanan untuk menuju neraka. Sempat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya. Jenenge pangeran itu api kata itu ngongkon lebu, ora bakal ngongkon metu. Jadi pulau itu melengah itu aneh wae, maksudnya kok Tuhan saya kok begini ya maksudnya. Lah niku pangeran terus niku ono.
Sodap saya bener. Aku itu ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok keluar. Wah, mau kira apa itu kono rokok melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi nape telepon rokok Gusti kaya dosa kula kata. Malah diblesin Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdibi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji be guru-guru kula, wong tuwa kula, kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya sekali Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku yang kaji Nabi, takut saya itu piye takut ngono terus mulai itu piye. Barang mulai ditakut yang kaji Nabi, alah takut itu mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya tiga iman. Aku ya udah soleh-soleh amat. Digatan yang dunia ya baik-baik. Bagus lah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lewat di Nabi guyu. Kenapa ahli suarga ya dulu ibu dia. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijamin Nabi Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Gak malaikat jatuh gak ajar kita. Lane wong nek disam malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Mau dene kok gawe nyotan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrujut ora dipikir. Pokoke gawe elek. Akhire elek nopo? Repot. Lho nek pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma qad tabi anfusa malam tak mal tak kalam. Nah pangeran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu lho, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai satu 4 jam. Gak itu saya. Enggak nak menawa wati saya atau hasanata campuh. Jadi kan nak pangeran wapian. Lho kula apa hadise? Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat yo, sekali salah. Catat kan. Nah, nak pangeran gak dibaroti. Alasan pangeran nak menawa kok istighfar. Jadi di cancel ora sih? Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi dia kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik. Baik-baik saja. Nanti Nabi kena pen roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kalau nganti saya ini saya kepengen golek hadis sing bangsa nangis itu belum ketemu paham. Jadi kalau sudah salah nona hingga detik ini masih pakai. Ya pakai guyu nih gua pakai guyu. Gua nak Mustafa sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh toh Mustafa roh gue aneh. Iya aneh. Buatan ini tenan buatan ini. Paham ya? Nah untuk roh kalau iso wae Gus Pak karo nak aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bud. Paham ya? Terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka secara mantap tak jawab baik roja kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekne wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, "Ape di roja be khauf?" Arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap ape roja. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai.
Kalau lah jadi kiai ya yakin salah pulau gak ada. Tapi kalau yakin akeh pulau. Di PD mawon pun. Kalau nggak tahu itu yang gus sering istighfar kan. Sering alhamdulillah. Jadi misalnya pulau istighfar sedina ping 70 nggih. Alhamdulillah pulau ping 100 wae tak luwai. Malane tengene Quran yo idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira. Bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil. Tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah orang soleh tahu dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak ambir kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catatan iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin nabi poin. Orang apa lebih baik dapat begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas pama ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula agak lek bodoh tak pinter no. Oh, mungkin kan bisa Pak, nilainya minim gara-gara ngenyai ruhin wong skritenge ora. Itu lagi duitnya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya rukin tetap di selamat nobah. Artinya rukin rusak di resik no. Wah, ini luar kata. Jelas nih, gue jelas ya. Anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi namanya rukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis sepuh. Wah malah rabadi mana? Pokoknya deposit lawa. Bedi mawon. Lalu gua bener nate jadi sepuluh rupiah bener nate. Tenang mawon. Masih orang sepuluh ngantinya akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijubuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliatan terus gue nyaur rukin mau 10 poin kan dia sukses pas kesana didamel gambar kesana gak ada pun pek mawon tenang jadi boten sangoten ya itu ngendikane Imam Ghazali wong saleh itu diparingi salat duha salat subuh itu gak di subuh saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem ana wong kafir tengek mulai cilik kafir nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lha iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lha kowe dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwika. Gara-gara dosa pisan gue eling-eling terus, gue eling-eling hidayate pangeran sing gue sholat subuh, zuhur, asar, mat. Terus soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, gue kudu eling hidayat itu kasus yang maujud atau hadiah yang mau. Kan gak fair, masa gue eling-eling salah itu. Misalnya Ruhin jadi burukku, terus dia mutong jadi laku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Nanti ini ngeleng-ngeleng nyentakku, kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Loh, itu semari tambah laknat. Paham ya?
Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus itu. Mboten niku mboten kuyon. Nah saiki wali-wali nanti cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur iku setan. Paling kula nyuwun Bapak di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan niku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair, jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau, salah tayan mau, pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Bertata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang kerjanya ngawur dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang. Tapi segebu sama sih gue ya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wah ingkana khobisan atau iya. Gue kurang ajar, hanya anak kiai sekali nakal lu repot. Nakal orang dalile, Pak. Ya kuasa juga tenang deh. Nomor kedua ini babal kedua orang tua alasannya sudah bilang sama Tuhan. Orang ini sudah dulu, sudah nemu. Tadi sudah bilang bapak saya kalau wah ingkana khobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Ajo kan. Disalahkan ya ora kena donga iku ana tenan. Donga iku ana napa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha rezeki saya banyak. Berarti qalilan fakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Tidak apel lah, itu nama pangeran itu tidak. Nggak jadi itu tapi jangan nabi. Dari Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, uang hubungannya dengan pangeran itu ngeling-ngeling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kalau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas, alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar Abu Bakar. Kabeh sahabat, itu alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tahu dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire yughfar lahum ma qad salah, pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham gitu. Jadi kula kepengin lah. Pokoke jenengan rojake sing jenengan ditebir murid kula. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mon fair ya dalilnya jelas kitabnya nopo. Nah guru sampean ditutur kitab wakeh iki bukti. Gus Pak salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jembok nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab. Kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya kharu sujadau wa sugiya. Itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan hidayatus ta'alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu raiso jeduk nih. Makanya muji sing raiso jeduk nih kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi
sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredakno la nuqsi sanaan alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik kaya jenengan muji teng gate jenengan tiyang. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek kok ten krono yakin nek Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habibni ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?" Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Terus jarene ngendikane Allah teng Nabi Daud niki diriwayatno Ihya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi bagus saja. Pokoknya aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing ra enak-enak iku aja elingno. Kowe nek nyifati aku sing indah-indah. Terus misdaku dzalika qauli ta'ala fasquru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmat-rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misalnya kula dadi kiai atau dadi wong alim, masalah kula nggih kathah. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate Allah. Jadi misalnya kula kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca parek pengira. Ojo kok ngeling-eling setane. Untunge opo kancanan rugen? Oh malah setan ki nang. Terus gak prospek. Malah setan ki. Eling-eling ngono malah napa? Misalnya di bojo judes. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kan kudu syukur. Bojoku jaluke kok mbek